¿Qué tal, amigo amazónico? Bueno, o grabo esta reseña sobre los auriculares de los que llevo con ellos ya varios días y que realmente he tenido ya varios Xiaomi. Una calidad siempre aceptable. Los anteriores, creo que se llamaban Essence. El fallo que yo le veía es que si no tenéis demasiada uña, o no tenéis una mínima uña, o no tenéis acordaos que si lo compráis tenéis que tener cuidado porque se pueden desmontar fácilmente. Se ve que los componentes de cualquier cosa que se hace ahora pues son nada más que regulares. Entonces es cierto que corréis el riesgo de quedaros con una de las partes y eso no mola nada. Bueno, pero en lo que respecta a esto, están bien. Y digo están bien porque no parece muy convincente, porque no son unos auriculares, como diría yo, en los que vayáis a esperar una caña. No hay que olvidar el precio que tienen también. Tremenda, que también en el fondo se agradece. Porque si sois de los que andáis mucho como yo y escucháis mucha música como yo, pues tampoco es bueno tener un volumen excesivo con graves ahí dándote constantemente. Entonces, esto lo que requieren es un truquito. Y el truquito es dejarlos bien dentro, bien dentro. Es verdad que cada uno tiene sus boquetillos particulares. Los míos, pues, no sé, están ahí. Es verdad que uno tengo más grande que otro, uno se sale más, pero si se hace contacto y bien, es cuando mejor puedes detectar lo grave. Eso es muy importante. Entonces, si no sois de los que andáis saltando demasiado o corriendo, pues y tenéis la suerte de que se os quede bien, pues os aseguro que es una compra perfecta. Sobre lo que pueden durar o no, yo no lo tengo muy claro, porque soy de los que cada vez que llega a casa siempre lo cargo, así que no lo tengo claro cuánto puede durar. No me mola eso de ir andando y tener ese suspenso de saber cuánto dura, ¿no? Se acabará ya. Así que bueno, esa es mi reseña. Tenemos gran afluencia de seminaristas y estudiantes. Por eso queríamos plantearle la posibilidad de que el Escorial fuese una sucursal